פיין, מען האלט דא מלכים ב' פרק י ד, מען רוקט זיך ברוך השם, ענדליך. סאו, מען האלט, וואס? יא יא, פשוט, דברים פשוטים. יעצט, אונז זעמיר אזוי, סאו, אונז האמיר געהאט צוויי יואש'ס וואס זענען געווען קעניג צוזאמען, און ס'איז געווען א קאנספיר, יעצט, וואס מ'האט געזען זייער אינטערעסאנט, אונז האמיר גענוצט די דברי הימים, אונז האלט שוין א פרק נאכדעם שוין אפילו. יא, אונז האלט מיר שוין נאך יעצט אלישע הנביא איז אוועק, מ'האט געשמועסט אז מ'דארף געבן א הספד אויף אלישע הנביא, אבער איך בין, איך האב נישט גענוג, אלישע הנביא דעזערווט, מ'דארף זיך צוגרייטן, מ'קען נישט סתם געבן א הספד אויף אלישע הנביא. איז, סאו מ'וועט צוריק קומען צו דעם. יעצט איז אזוי, ס'איז דא, ס'איז געווען צוויי קעניגן יואש וואס זענען געווען קעניג צוזאמען, מלך ישראל און מלך יהודה, יואש מלך יהודה געדענקט מיר אונז, דער גרויסע, ער איז געווען די גאנצע מעשה מיט די אויפגעוואקסן אין קדשי קדשים, ער איז אוועק, ווער האט איבערגענומען, איבערגענומען האט יואש, און מיר זעהן משנה איז נאכדעם איז געווען יואש מלך ישראל, יא? איז בשנתים ליואש בן יהואחז מלך ישראל מלך אמציה בן יואש מלך יהודה. בן עשרים וחמש שנה היה במלכו, ועשרים ותשע שנה מלך בירושלים. פרק י ד, ווי ביסטו? ושם אמו יועדן מן ירושלים. אקעי. פיין. ויעש הישר בעיני השם. ווער? די מלך יהודה וואס הייסט אמציה אמציה. סאו אמציה. אמציה איז יעש, יו העוו טו פעי אטענשאן ווייל דאס איז מורא'דיג אימפארטענט ווערטער. ויעש הישר בעיני השם, רק לא כדוד אביו. סאו אזוי ווי ירבעם בן נבט אין דזשענעראל איז די באר פון א שלעכטע קעניג ביי די מלכי ישראל, פון איינער וואס א חוטא ומחטיא את הרבים, עגלים, פראבלעמס, קאראפשן, וואטעווער, דאס איז ירבעם בן נבט איז די שלעכטע באר, איז די ביי די מלכי יהודה איז די באר אייביג איז דוד המלך, יא דוד המלך איז די אולטימעט, איז די מענטש וואס די אייבערשטער האט בוחר געווען אים האט א ריינע הארץ, זיין הארץ איז גאנץ מיט די אייבערשטער, אזוי ווי די נביא רעדט אויס אז ממש דוד המלך האט נישט קיין שום, זיין הארץ איז געווען ממש גאנץ מיט די אייבערשטער געהאט איין חסרון וואס ער וואס ער האט געהאט געטון אזוי רעדט אויס די נביא, אבער בעצם דוד המלך איז די דוגמא פאר איינער וואס זיין הארץ איז ריין, איז ער איז יעש הישר בעיני השם, רק לא כדוד אביו. נאר ווי וועם יא? ככל אשר עשה יואש אביו עשה. רק הבמות לא סרו עוד המזבחים והקטרים בבמות. יעצט, ס'איז זייער אינטערעסאנט. די רעפערענס דא איז צו זיין טאטע יואש. יעצט, יואש איז געווען א צדיק אדער א רשע? יואש איז קאמפליצירט, ווייל יואש זיין טאטע, ווילאנג יהוידע הכהן גדול האט געלעבט, איז ער געווען א וואוילער גוטער קעניג, און ער האט געטון די הישר בעיני השם, און ער האט געטון אלס מען דארף טון, און ער האט אויסגעראטן עבודה זרות, און ער האט געפיקסט די בית המקדש, און ער האט אינוועסט און געווען מורא'דיג. אבער אונז האמיר געזען אז סוף ימיו האט ער נישט געטויגט. יעצט, די נביא אין מלכים רעדט עס נישט אויס, אבער אין דברי הימים האמיר געזען ממש אויסגעשמועסט, ער האט אריינגעברענגט עבודה זרות, און ער איז געווארן ממש געפערליך קאליע געווארן. יעצט, מלכים האט אונז קיינמאל נישט געזאגט בפירוש אז יואש איז קאליע געווארן. יואש מלך יהודה. נאר ער האט עס מרמז געווען. דא איז זייער אינטערעסאנט, דא גייט ער אויך נישט זאגן אז אמציה איז קאליע געווארן. נאר עס גייט זען די זעלבע פעטערן. בעצם מען זעט ער איז מצליח, און איינער וואס איז מצליח נארמאל איז עס א סימן אז די אייבערשטער איז מיט אים, און נאכדעם איז ער נישט מצליח, וואס איז פשט אין די פעטערן? איז לאמיר זען. אקעי מ'גייט צוריק אין די פסוק ככל אשר עשה יואש אביו עשה. רק הבמות לא סרו, פיין. ויהי כאשר חזקה הממלכה בידו. ער איז געווען סוקסעספול, ער האט געהאט די האנט אויף זיין מלוכה. ויך את עבדיו המכים את המלך אביו. איז ער האט זיך נוקם געווען אין די מענטשן וואס זענען געווען ריספאנסיבל פאר זיין טאטע'ס טויט. פיין. יעצט זיין טאטע איז געשטארבן דורך א קאנספירעסי. אזוי איז געשטאנען דף אין פרק י ב. יא, פרק י ב איז געשטאנען, פסוק כ א, ויקומו עבדיו, ויקשרו קשר, ויכו את יואש בית מילו היורה צילה, ווער זענען זיי געווען? יהוזכר בן שמהת, יהוזבד בן שומר בן שומר, עבדיו הכהו וימת בגדים רבבותם. פיין. איז יואש, יו געווען קאנפיוזד. יואש מלך יהודה איז געשטארבן, איז געהארגעט געווארן. אקעי? דורך זיינע באדינערס. איבערגענומען האט אים זיין זוהן אמציה. אמציה איז געווען זייער זייער ענדליך צו זיין טאטע, און ער איז געווען א תקופה איז ער געווען א וואוילער מלך, רק לא כדוד אביו, און וואס ער האט געטון איז, ער האט זיך נוקם געווען אין די חברה וואס האבן געהארגעט זיין טאטע, עווענטשעלי, יא והוא כאשר חזקה המלוכה בידו, פארשטייט זיך נישט די ערשטע טאג, נאכדעם וואס ער איז געווען קאמפארטעבל גענוג האט ער דאס געקענט טון. די נעקסטע פסוק איז געשריבן געווארן נאר פאר אונז. אונז האבן היינט געלערנט אין די דף א ריזיגע שמועס. די דף האט גערעדט היינט וועגן, איטס נישט היינט, די דף האט עס געזאגט צוויי טעג צוריק, אונז האבן עס היינט געלערנט, אבער היינט האבן אונז געלערנט די דף סנהדרין דף כ"ז עמוד ב', און דארט האבן אונז געלערנט אז ס'איז דא א מושג פון פסולי קרובים, קרובים זענען פסולי עדות, וויאזוי ווייסט מען קרובים זענען פסולי עדות? ווייל שטייט אין די פסוק לא יומתו אבות על בנים ובנים לא יומתו על אבות, זאגט די גמרא ווער זאגט ס'מיינט דאס? אפשר מיינט עס כפשוטו, אז מען הרג'ט נישט קיין זון, אויב א טאטע מחלל שבת, א טאטע איז עובד עבודה זרה, א טאטע איז א רוצח, וואטעווער איט איז, איז הרג'ט מען נישט די זון, בעוונם, לא יומתו אבות על בנים ובנים לא יומתו על אבות, פשוטו כמשמעו, זאגט די גמרא ניין, דאס שטייט איש בחטאו יומתו, וואס דארף זיין איבעריג בנים לא יומתו על אבות, לא יומתו אבות בעדות בנים, לא יומתו בנים בעדות אבות, אזוי האט די דף היינט צופרי געלערנט, זאגט די נביא דא אז ווען ווען אמציה האט געהארגעט די רוצחים, די קושרים, אויף זיין טאטע, ואת בני המכים לא המית, ער האט נישט געהארגעט די קינדער פון די מכים, ככתוב בספר תורת משה, אשר ציווה ה' לאמור, לא יומתו אבות על בנים, ובנים לא יומתו על אבות כי איש בחטאו יומת. ס'איז א מורא'דיגע זאך. מען זעט דא אז אבוויעסלי ער איז געווען אין א פאזישן פון הרג'נען די קינדער אויכעט, און לכאורה דאס וואלט געווען סטענדערט פראטאקאל, אויב ס'איז דא מענטשן וואס קאנספייערן קעגן, נישט נישט נאר זיי האבן קאנספייערט, די עקשועל רוצחים, מען הרג'ט נישט קיין רוצח, מען הרג'ט נישט, אבער נאכאמאל, איינער הרג'ט, ראובן הרג'ט שמעון הרג'ט מען די רוצח, אבער ווען איינער הרג'ט די מלך הרג'ט מען נישט אים, מען הרג'ט זיין גאנצע סופארט סיסטעם, ווייל דו האסט נישט קיין אהנונג וואס דא גייט פאר, דו האסט נישט קיין אהנונג ווער זיין בעקאפ איז. די ווייסט, איז ממילא די נארמאלע זאך איז אז מען הרג'ט די קינדער, המה בניהם ובנותיהם, מען הרג'ט די גאנצע משפחה, אזוי גייט עס. ער האט נישט אזוי געטון, סאו דא זעט מען נאך זיין ערליכקייט, ווען ס'שטייט אז אז ער האט געטון הישר בעיני השם, מען זעט דא אז ער איז א ערליכער קעניג, ער טוט וואס שטייט אין די תורה. ער טוט וואס שטייט אין די תורה ביידע זאכן, ערשט ער נעמט זיך נוקם אויף זיין טאטע'ס דאס, דאס איז א וויכטיגע זאך, בפרט א מלך, א מלך דארף זיך נוקם זיין, נישט קיין ער דארף נישט קיין עדים, ער דארף נישט קיין התראה, ער דארף נישט די אלע זאכן וואס פלעינע מענטשן דארפן האבן דארף א מלך נישט האבן. א מלך האט בעצם א גאנץ אנדערע סיסטעם, האט א ליגעל סיסטעם וואס דאס איז דיני המלכות און משפטי המלך. און דארט איז מלך במשפט יעמיד ארץ, מ'דארף אוועק שטעלן די law, און ער איז אינדעפענדענט, ער קען טון וואס ער וויל, אזוי ווי מ'האט געזען אין די דף אפאר טעג צוריק איז דא א קאנצעפט פון בית דין מכים ועונשין שלא מן הדין. דאס מיינט אז די גמרא זאגט דארט אז דער ריש גלותא האט געזאגט פאר פאר איינער פון די אמוראים אז איינער פלוני מען זאגט אז חמא וואטעווער זיין נאמען איז האט געהארגעט איינעם, זיי מברר צו ס'איז אמת, אויב ס'איז אמת גייט מען אים אויסשטעכן די אויגן, זאגט רשי ווער שטעכט אויס אויגן פון א רוצח, רוצח הרג'ט מען, אה דער ריש גלותא האט נישט די כח צו הרג'נען, ער האט נישט די סמכות צו הרג'נען, איז דא א דין פון מכה ועונשין שלא מן הדין, מכה ועונשין שלא מן הדין מיינט אז בית דין האט א געוויס בית דין חשוב, האט א האט א כח אז ער קען אינסטיטוטן, נאכאמאל מען דארף דאך מאכן סדר, איז אויב אונז גיימער מאכן סדר, און אונז גיימער און די באר גייט זיין די דיני התורה, און מען גייט זאגן אקעי, די איין מען קומט זאגן אז איינער אין שטאט איז מחלל שבת, יא, אין לעיקוואד, לאמיר זאגן, יעצט לעיקוואד איז היינט א זייער א גרויסע שטאט, קיינער נעמט נישט קיין אחריות פאר די שטאט, אבער אין א שטאט ווי איינער נעמט אחריות פאר די שטאט, יא, לעיקוואד פערציג יאר צוריק, מיין מאמע האט מיר געזאגט אז פערציג יאר צוריק ווען מיינע עלטערן האבן געמופט צו לעיקוואד פארטי פייוו יערס עגאו, איז איז דעמאלטס אין די תקופה וואס זיי האבן געמופט, איז א פרוי האט ארויסגעוואקט אין לעיקוואד איין וואך שבת מיט א מינק קאוט, און מוצאי שבת האט זי באקומען א פאון קאל פון רעבעצן רישל אז איף יו עווער וואלק אוט וויט דעט קאוט אגעין, יור קידס אר נאט בינג אין סקול. און פינישט. און די פרוי האט נישט נאך מורא, און לעיקוואד איז א שטאט פון בני תורה, בני תורה גייט נישט אזוי. יעצט, אזא שטאט, יא, א שטאט וואס ס'איז דא א סמכות וואס נעמט קעיר פון די שטאט. ס'קען זיין די רעבעצן, ס'קען זיין א צווייטן, נישט קיין נפקא מינה. אבער די פוינט איז ווען ס'איז דא איינער וואס נעמט רעספאנסיביליטי פאר א שטאט, איינער מחלל שבת אין אזא שטאט. נישט א ווערטשאפט, קענסט מיך זיין מחלל שבת. און וואס דארף א בית דין טון אין אזא קעיס? מכה ועונשין שלא מן הדין. מכה ועונשין שלא מן הדין מיינט, מ'האקט אים אפ די האנט, דעטס איט, מ'רוקט אים ארויס, מ'האקט אים אפ די האנט. אן קיין עדים אן קיין התראה אן קיין גארנישט. פארוואס? ווייל ווייל דער ר"ן רעדט עס אויס אין די דרשות באריכות, ס'דא א גאנצע דרשה ר"ן וועגן דעם, ס'דא תשובות רשב"א, די בית יוסף ברענגט, און כ'מיין אין סימן ב' אין שולחן ערוך אין חושן משפט, אז ס'דארף זיין אז די די משפטי התורה, די עונשים וואס די תורה גיבט, ווען די אייבערשטער זאגט מען זאל געבן סקילה אדער וואטעווער איט איז, ס'איז נישט, ס'איז נישט ווייל מען דארף אוועק שטעלן law, דאס איז נישט די ווארט, ס'איז ווייל ס'איז דא א געוויסע. סאסייעטי וואס די תורה לאמיר זאגן וויל קריעטן, וועגן דעם איז דא געוויסע הלכות, אבער די מיתה וואס דו באקומסט איז ווייל ס'דארף זיין צוגעפאסט, ס'איז א עונש, ס'איז א פאנישמענט, מיינינג ס'איז א פאנישמענט פאר די עבירה וואס דו האסט געטון, דו האסט געטון א געוויסע עבירה, דיך צו פאנישן קען מען נאר פאנישן אויף געוויסע אופנים, איך האב געזען די דרשה זייער לאנג צוריק, איך דארף עס איבערלערנען פאר איך זאג עס איבער קלאר, אבער ווען א בית דין וואס איז נישט דאגה'ט נישט פאר דיך פער סעי, ער דאגה'ט פאר סאסייעטי, נישט א בית דין, ווען אונז אלס א סאסייעטי איז דא א בית דין חשוב וואס זיין דזשאב איז בעצם צו זיין א אויפזעער אויף דארף מען אויב אויב די באר גייט זיין עדים מיט התראה איז וועט זיין אויס וועלט. כ'מיין ס'דא א לשון פון א רשב"א ס'גייט זיין חורבן עולם. אויב מ'גייט נעמען די באר פון דיני התורה מ'גייט וועלן מיט דעם אינסטיטוטן law and order גייט זיין כאאס. יא ווייל דו גייסט קיינמאל גארנישט קענען טון צו קיינעם. דו האסט נישט קיין התראה, האסט נישט קיין עדים, דו האסט נישט קיין די צוויי עדים כשרים וואס שטימען מיט אלע דיני עדות, קענסט גארנישט קענען טון. וואס איז די סעלושען? מכים עונשו שלא מן הדין. איז א מלך איז מכים עונשו שלא מן הדין, ער קען טון וואס ער וויל. יעצט, מיט דעם אלעם האט ער מקיים געווען כתוב בתורת משה. און איך מיין א מלך האט א גרויסע יצר הרע צו הרג'נען יעדער איינער ארום און ארום וואס האט שייכות מיט די חברה וואס זענען ריספאנסיבל פארן הרג'נען זיין טאטע. עניוועי, סתם. איז דא זעהט מען אז דאס איז בעצם מתאים מורא'דיג שטארק צו וואס שטייט ויעש הישר בעיני השם. פיין, גייען מיר ווייטער. וועגן דעם, לכאורה, מיינינג, ס'איז זייער שיין, ווייל ווייל אונז פארשטייען מיר די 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 סדר הפסוקים. וועגן דעם איז הוא הכה את אדום בגיא מלך 10,000, איז ער האט געוואנען א מלחמה קעגן אדום און ער האט געהארגעט 10,000 אדומים. ותפש את הסלע במלחמה און ער האט גענומען די סלע מיט די ה' הידיעה די גרויסע חשוב'ע סלע די שטאט סלע, און דאס איז שטאט ס'הייסט פעטרא, און ס'איז זייער א, איך מיין ס'איז דא ארקיאלאדזשיקלי איז דא, איך מיין אהרן הכהן דארף זיין צו, איך בין נישט זיכער, איך ווייס נישט. עניוועי, איז איז ותפש את הסלע במלחמה, ויקרא את שמה יקתאל עד היום הזה. ווי ליגט אהרן הכהן? יא יא, און וואס איז דאס שטאט? נישט אין פעטרא? איט איז ניר פעטרא, רייט? אה, זייער גוט. סאו דאס איז די סלע. סאו וואס מיינט סלע? פעטרא, יא, אין לאטין. דאס איז, דאס איז, דאס מיינט, דאס מיינט סלע. איך מיין סלע מיינט פעטרא. ניין, פארוואס הייסט פירא פירא? קענסט נישט דיין בעיסיקס. אבער האט געזאגט אז פיין, אקעי. גיימער. איז ער האט ער האט צוריק באקומען די סלע. אקעי. אז שלח אמציה מלכים. פיין, און וואס זעט מען דא? מען זעט אז דא דא א קעניג, וואס א קעניג וואס טוט ישר בעיני השם, און נישט נאר די נביא ווייזט דאך אז ער טוט ישר בעיני השם, ווייל ווען ס'קומט צו אים א ענין אין זיין אייגענע נגיעות, איז ער מקיים שטיין די פסוק, ביי די וועי די רמב"ן נוצט די פסוק אלס א ראיה אז אין מקרא יוצא מידי פשוטו. פארוואס? ווייל אונז האבן געלערנט אין די גמרא אז לא יומתו אבות על בנים ובנים לא יומתו על אבות, וואס מיינט דאס לא יומתו בנים בעדות אבות לא יומתו אבות בעדות בנים? אזוי דרש'נען חזל די פסוק, און פון די פסוק לערנען ארויס חזל אז די פסולי עדות מדאורייתא, אז קרובים זענען פסול מן התורה. איז דאס איז א קלעסיק קעיס פון דרשת חזל. דאס מיינט חזל נעמען א פסוק, זיי דרש'נען עס אנדערש ווי די משמעות, און דאס איז דרוש, און דאס איז די שלש עשרה מידות שהתורה נדרשת בהן, די ל' בית מידות שהתורה נדרשת בהן, און פון דעם לערנט מען ארויס דאורייתא'ס ביי די וועי. מענטשן מאכן א טעות, מען מיינט אז די שלש עשרה מידות איז דרבנן, ניין ניין ניין, מען לערנט ארויס א דין דורך די שלש עשרה מידות, אדער דורך די ל' בית מידות, וואטעווער עס איז, איז די דינים האבן א דין פון ס'איז מן התורה, יעצט, ס'איז דא א חילוק צווישן מדאורייתא און מדברי סופרים, ס'הייסט מדברי סופרים, די רמב"ם אין די שרשים, אנהייב ספר המצוות רעדט עס אויס, און די רמב"ם, די באקאנטע רמב"ם אין הלכות קידושין וואס זאגט אז קידושי כסף איז מדברי סופרים, און די רמב"ן, כ'מיין די רמב"ן, פרעגט וואס הייסט מדברי סופרים, דברי סופרים איז א דאורייתא, קיחי קיחי מספר, ס'איז דאורייתא, זאגט די כסף משנה, נישט דאס מיינט מדברי סופרים, דברי סופרים מיינט עס שטייט נישט אין חומש, אז די סופרים לערנען עס ארויס פון די שלש עשרה מידות שהתורה נדרשת בהן, אבער עס האט א דין תורה, ס'איז א דאורייתא, ס'איז נישט קיין דרבנן. על כל פנים, דרשת חזל בעצם וואס אונז האבן היינט געלערנט אז פסולי עדים, צוויי ברידערס, צוויי ערשטע קאזינס זענען פסול איינער מיט צווייטן, מ'לערנט ארויס לא יומתו אבות על בנים לא יומתו על אבות, איז מן התורה. ווי לערנט מען עס אין דער פסוק? דא זעהט מען אז אמציה האט מקיים געווען א מצוה על פי פשוטו של מקרא, נישט על פי די דרשה. אזוי ברענגט דער רמבן א ראיה. האב איך געזען די מלבי"ם. לכאורה האט א מורא'דיגע קאמבעק אויף דעם. ער זאגט, די מלבי"ם זאגט עס איז נישט קיין ראיה. מיינט די מלבי"ם רעדט עס נישט אויס. אבער לכאורה, די מלבי"ם איז מעורר. וואס דארף ער זאגן די גאנצע מעשה? קוק, ער וואלט געקענט זאגן, ואת בניהם מכים לא המית ככתוב בספר תורת משה אשר ציווה ה' לאמור לא יומתו אבות על בנים ובנים לא יומתו על אבות. סטאפ! וואס דארפסטו אויספירן די גאנצע פסוק? יעצט ווילסטו אויספירן די גאנצע פרשה אויך? וואס דארפסטו אויספירן די פסוק כי אם איש בחטאו יומת? זייער שיין, ווייל די גמרא סנהדרין האט געזאגט אז איש בחטאו יומת, פון דארט לערנט מען ארויס די פשט, meaning אזוי, די גמרא זאגט אזוי, וויאזוי ווייסטו אז דו קענסט ארויסנעמען פסולי קירבה? נעבעך, יעדער וואס קומט וואטשן די דאס איז שולדיג אז איך אז אונז האבן היינט געלערנט די דף. אבער ס'איז א חילוק. יעצט, די גמרא זאגט אזוי, ווי אזוי ווייסטו פסולי קירבה מן התורה? ווייל ס'שטייט לא יומתו אבות על בנים ובנים לא יומתו על אבות. זאגט די גמרא דארפסט דאך זאגן לגופיה, אז מ'קען נישט הרג'נען א זון אויב די טאטע איז מחלל שבת. זאגט די גמרא ניין, לגופיה ווייס איך פון די סוף פסוק, איש בחטאו יומת. ביוטיפול! זאגט די מלבי"ם פארוואס דארף ער אויספירן איש בחטאו יומת? ווייל פון דארט האט אמציה ארויסגעלערנט אז מ'טאר נישט. נישט פון די אנהייב פסוק. ס'איז ביוטיפול. כאפסט וואס איך זאג? ווייל ווייל פארוואס? זייער שיין, ביוטיפול. על כל פנים, אבער מיט דעם אז איך זע אז אמציה האלט די תורה, איז וועגן דעם איז ער מצליח אין די מלחמה קעגן אדום. וועגן דעם, הוא הכה את אדום בגיא מלח, עשרת אלפים, ותפס את הסלע במלחמה, ער האט גענומען די סלע, ס'איז זייער strategic, און ס'איז א מורא'דיג וויכטיגע פלאץ. ויקרא שמה יקתאל עד היום הזה. פיין. אז וואס איז געשען? hubris איז געווארן מורא'דיג מורא'דיג קאנפידענט, און ער האט געוואלט האבן, לאמיר זען, אז שלח אמציה מלאכים אל יואש בן יהואחז בן יהוא מלך ישראל לאמר. so יהוא'ס אייניקל יואש איז קעניג, און אמציה קומט צוריק פון מלחמה, און אמציה שיקט אים א שליח און זאגט אים לכה נתראה פנים. Let's meet face to face. יעצט וואס מיינט ווען איין קעניג זאגט פאר די צווייטע meet face to face? ער וויל נישט meet ן face to face. He wants to meet face to face אין די battlefield. יא, ער וויל, ער זאגט לאמיר, לאמיר זען ווער איז שטערקער. אין אנדערע ווערטער, I guess ער האט אים צוריקגעבעטן פאר territory וואס יהוא האט דאך געוואנען א tremendous, ער האט געוואנען מלחמות און מסתמא דא territory. און ער זאגט okay, לאמיר האבן א showdown ווער איז גרעסער. יעצט פארוואס זאגט ער אזוי? ער זאגט אזוי ווייל ער האט געוואנען א מלחמה. וישלח יואש בן ישראל אל אמציה מלך יהודה, דאס איז די attitude איז מורא'דיג, די shade וואס ער געבט אים איז ממש געוואלדיג, basically ער זאגט אים זעץ דיך זייער זייער שנעל אוועק אין די corner און זיי שטיל, דאס איז דאס זאגט ער אים אזוי, ער שיקט אים אזוי, החוח אשר בלבנון, די קליינע דארן אין לבנון, שלח אל הארז אשר בלבנון, האט געשיקט א שליחות צו די ארז בלבנון, יא, די חוח איז garbage. וואס איז א חוח? א חוח איז א thorn. א thorn איז נישט נאר קליין, שטעכעדיג, useless, א menace, מאכט קאליע. א thorn symbolized יעדע זאך וואס איז שלעכט, ביליג, און ס'איז א result פון neglect און פון פוילקייט. ס'איז גוט פאר פייער, that's it. כולי ואולי. די ארז איז די גאווה פון לבנון, right? די ארז בלבנון, די ארז בלבנון איז די symbolism פון greatness, יא, איז ריזיג גרויס, איז מורא'דיג טייער, שיין, beautiful, איז א commodity וואס מען trade ט אין די market, א ארז בלבנון איז, יעדער קען די ווערטער, ארזי לבנון, whatever, מען זאגט עס טויזנט מאל, איך ווייס נישט ווי ביים דאווענען, יא, יא, די ארז בלבנון, so די חוח אשר בלבנון שיקט א שליחות פאר די ארז בלבנון, לאמיר זיך משדך זיין. תנה את בתך לבני לאשה. יעצט עד דהכי והכי אז די חוח ווארט אויף א תשובה פון די פון די ארז, ותעבר חית השדה אשר בלבנון, ותרמוס את החוח. א חיה איז אדורך געגאנגען, בכלל נישט געכאפט דא א חוח דארט, ער האט אנגעטרעטן די חוח, נישטא קיין חוח. אין אנדערע ווערטער, ביסט אזא מין nobody, אז פשוט פון דיך ignore ן קען איך דיך הרג'נען בעצם. Meaning, יא, וואס איז דא געשען? דער חוח האט געשיקט א שליח צו די ארז אז ער וויל זיך משדך זיין. און א חיה איז אדורך געגאנגען און האט אים געהארגעט פשוט אן באמערקן אפילו, ווייל ער איז אזא גארנישט. Right? וויאזוי איז ער געשטארבן? ער איז נישט געשטארבן ווייל איינער maliciously האט אים געוואלט הרג'נען. ער איז געשטארבן plain ווייל איינער האט אים אנגעטרויטן און קיינער נישט געכאפט אז מ'האט יא. So, די מפרשים זאגן, קוק, דאס איז געשען, אין אנדערע ווערטער, אפילו ווען דו קומסט, ווען דו ווילסט דיך משדך זיין מיט מיך, גיי איך דיך נישט אנקוקן. מלחמה? דו האסט נישט קיין שכל? דאס איז די message דא. Meaning אפילו ווען דו זאגסט תנה בתך לבני לאשה, ווער ביסטו בכלל? איך ווייס אפילו נישט ווער דו ביסט. דאס איז וואס ער זאגט. זאגט ער אים, און ער פירט אויס, אה, ער גייט דיך נישט לאזן ביי די משל, ער גייט אויספירן די נמשל, זאגט ער אזוי, הכה הכית את אדום, דו האסט געוואנען א גוטע מלחמה מיט אדום, ונשאך לבך און דו ביסט געווארן מורא'דיג קאנפידענט. הכבד, וואס מיינט הכבד? Settle down. Retain דיין dignity. יא, דאס מיינט עס בעצם. האלט אן די ביסל כבוד וואס דו האסט. דו האסט יעצט כבוד, האלט עס אן. איז ושב בביתך, בלייב אינדערהיים. Meaning, אויב דו ווילסט אנהאלטן אין דיין כבוד, הכבד, שב בביתך, ולמה תתגרה ברעה. וואס טשעפעסטו דיך מיט, מיט, וואס זוכסט דיך צרות? ונפלת אתה ויהודה עמך. דו גייסט מיטנעמען כלל ישראל, אלס א result פון דיין גאווה, וועסטו נישט נאר דיך אראפברענגען, דו גייסט אראפברענגען דיך מיט דיין גאנצע פאלק. איז מה זה חסר לך בכלל? לאז אפ. זיי געבענטשט. יעצט, עס איז דברים של טעם, יא, meaning, ער געבט אים זייער א שיינע warning, מען מוז געבן יואש דא credit. יואש, נאכן געבן attitude, געבט אים למעשה advice. ער זאגט אים אויס, איך פארשטיי דיך, עס גייט דיך די מלחמה, האסט געוואנען, breathe in, breathe out, גיי אהיים. פשוט פאר דיינעטוועגן, this is not worth it for you. למעשה ולא שמע אמציה. He was so over his head, he was so, ער האט פשוט נישט געהערט. ויעל יואש מלך ישראל ויסרו פנים, הוא ואמציה מלך יהודה בבית שמש אשר ליהודה, they had a showdown אין בית שמש. און וינקם יהודה לבני ישראל וינוסו איש לאהליו. זיי האבן פארלוירן די מלחמה, יעצט איז אוועקגעלאפן, און נישט נאר דעם, וואס אמציה מלך יהודה בן יואש בן אחזיה תפס יואש מלך ישראל בבית שמש, ער האט אים געכאפט לעבעדיגעהייט, ער האט געכאפט א hostage, ער האט געכאפט דער קעניג אליין בכבודו ובעצמו. ויבא ירושלים, ויפרוץ בחומת ירושלים בשער אפרים עד שער הפינה 400 אמה. Okay, so, ס'איז horrific וואס איז דא געשען, יא? ער גייט אין מלחמה, ער געווינט, ער קומט צוריק, ער איז confident, ער בעט פאר מלחמה, ער זאגט אים איך וויל, I don't want to do it to you, און ער צווינגט אים, און וואס געשעט? ער פארלירט, אבער נישט סתם ער פארלירט, ער פארלירט עד הסוף, to the extent אז ער איז hostage, און יואש מלך ישראל ברענגט אים מיט מיט זיך, ויבוא, ויבוא, ויבואו, בעצם ווי די כתיב זאגט, זיי זענען ביידע געקומען ווייל אמציה איז מיטגעשלעפט געווארן דורך יואש אריין אין ירושלים, יעצט יואש גייט נישט אריין אין ירושלים, meaning אזוי, יואש האט נישט קיין ביזנעס צו זיך אין ירושלים, ס'איז נישט זיין שטאט, right? ער איז מלך ישראל. אבער אזוי ווי געזאגט אז יהודה גייט פאלן מיט דיך, ער גייט דא אריין אין ירושלים ווי א boss. ער האט אויפגעבראכן די חומה, און ער גייט אריין אין ירושלים אזוי, okay? ווי א מלך, מיט א entourage. און דו האסט עס זען. און דאס האסטו געטון צו דיין capital, דו ביסט שולדיג, און דאס. ויבא ירושלים ויפרוץ בחומת ירושלים בשער אפרים עד שער הפינה, 400 אמה. אין World War One ווען די British האבן געוואנען ארץ ישראל איז געווען א telegram, איך מיין זיי האבן די telegram, האט מען געשיקט צו אלענבי, וואס ער איז געווען די general פון די British Army, אז ווען ער גייט אריין אין ירושלים און יו נאו זיי גייען האבן א גרויסע parade ווייל ירושלים איז די איז די יא איז די די victory זיי האבן געוואנען יעצט ירושלים, ס'איז בעצם מ'דארף פארשטיין די motivation דא גייט צוריק צו די Crusades, ס'איז unbelievable די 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 ווי אזוי זיי האבן געפילט וועגן דעם די די Brits אבער ס'איז נישט די שמועס יעצט. על כל פנים ווען דו גייסט אריין אין ירושלים גיי נישט אריין אויף א פערד. גיי ביי foot, אלס א סימן פון ענווה. פארוואס? ווייל די British האבן געהאלטן אז דאס אז די Germans פארלירן יעצט אין World War One אזוי שטארק, איז ווייל קייזער ווילהעלם ווען ער איז אריין אין ירושלים איז דעמאלטס האט מען אויפגעבראכן שער יפו, דארט שער יפו נאך די שער איז אפן, דאס האט מען דעמאלטס אויפגעבראכן, און אין ירושלים גייט מען, גייט מען, מען גייט, יעדער איינער גייט אין ירושלים מיט די פיס, מען גייט מיט דרך ארץ, יעדער איינער כלפי די אייבערשטער דארף גיין מיט ענווה, מען קומט נישט ירושלים מיט ווי א קעניג, און ממילא טו א טובה, ווען דו גייסט ירושלים זוך מען זיך נישט קיין צרות, ווען דו זוכסט ירושלים גיי, און עס איז דא א picture, איך מיין ס'איז דא א picture דערפון, איז דא, איך מיין, איך בין נישט זיכער, איך מיין ס'איז דא א picture ווי ער walk ט אריין אין ירושלים ביי foot. איז א סימן פון ביטול און פון ענווה. אין any case, דאס איז די opposite. דאס איז, איך גיי יא אריינגיין ווי א מלך, איך האב עס גע conquer ט, ס'מיינס. ולקח את כל הזהב והכסף ואת כל הכלים הנמצאים בבית השם ובאוצרות בית מלך ואת כל בני התערובת, וישב שומרונה. ער האט מיטגענומען די בני התערובת. ווער זענען בני התערובת? די hostages. יא, פון דארט קומט די ווארט האסטעדזש מיין איך קומט אפילו פון דעם. די דאס איז פאליטיקעל האסטעדזשעס. כ'מיין די ארידזשינעל ווארט האסטעדזש קומט בעיקר געווען גענוצט פאר דעם. איינער קען דאס קען מען בודק זיין תיכף מיד. האסטעדזש איז געווען אז אונז האבן גערעדט פון חנוכה ביי די שיעור אז אנטיוכוס אפיפאנעס איז געווען א האסטעדזש אין רוים. דאס מיינט אז ווען ס'איז דא איין איין קינגדאם איז גרעסער פון דעם צווייטן און טו האלד יו אין טשעק גיי איך נעמען דיין קראון פרינץ, אונז האבן גערעדט פון נאך א פלאץ, אונז האבן גערעדט פון ביי די מלחמה מיט מואב ווען די מלך מואב האט גע'שחט'ן די קינד פון מלך אדום לויט די רד"ק'ס טאטע, יא? אזוי האבן מיר געשמועסט. עניוועי. עס איז געווען די האסטעדזש די בכור, יא? פיין. איז דאס האט ער גענומען איז ער האט מיטגענומען די בני וישב שומרון און צוריק געגאנגען קיין שומרון האט נישט קיין ענין אנצוהאלטן ירושלים און ער גייט צוריק קיין שומרון ויעש דברי יואש אשר עשה וגבורתו אשר נלחם באמציה מלך יהודה על דברי כתיב בספר דברי הימים מלכי ישראל וישכב יואש עם אבותיו ויקבר בשומרון ומלכי ישראל וימלוך ירבעם בנו תחתיו ויחי אמציה בן יואש מלך יהודה אחרי מות יואש בן יואחז מלך ישראל 15 שנה איז דאס זייער א פאני פסוק. פארדעם לאמיר זיך אפשטעלן א מינוט. אונז האבן געזען דא זייער א ענליכע pattern צו יואש, זיין טאטע. אמציה און יואש האבן די זעלבע לעבן, און די נביא אליין זאגט עס, אז דאס ער האט יא געטון ישר, נאר נישט אינגאנצן אזוי ווי זיין טאטע. וואס איז געווען ביי זיין טאטע? זיין טאטע איז פארפארן. ער אויך שטייט אין דברי הימים, יא, די די קאנטעקסט איז זייער אימפארטענט. אין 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 pass מיך די תנך please. איז אין דברי הימים שטייט אז נאך די מלחמה פון אדום איז וואס געשעט? שטייט אז אמציה איז ישר בעיני השם, נאר נישט אינגאנצן. פיין, שטייט מלחמה, געוואנען די מלחמה, ויהי אחרי בוא אמציה מכות אדומים, נאך ער האט געוואנען די מלחמה קעגן אדום, וואס איז געשען דעמאלטס? וואס אונז האמיר געזען דארט, וואס איז געשטאנען ביי אונז, נאך ער האט געוואנען די מלחמה מיט אדום, ער איז געווארן אווער קאנפידענט, ער האט זיך געזוכט צרות. פארוואס זוכט זיך א מענטש צרות? ווייל ס'זעט אויס א געוויסע עונש, meaning ולא שמע, עס איז געווען א עונש, וואס איז געווען? ויבא את אלהי בני שעיר ויעמידם לעול עליהם, ולפניהם ישתחוה ולהם יקטר, ויחר אף השם באמציה. אה! זעסטו דא? צוויי פסוקים. צוויי פסוקים געבן דיך די גאנצע back story. פארוואס זאגט ספר מלכים נישט די מעשה? ווייל ער וויל האלטן א געוויסע כבוד אויף מלכי יהודה. אזוי זעהט מען. יא, ער דערמאנט נישט די מעשה פון דוד און בת שבע אויך נישט. כ'האב נישט קיין טעות. ער האלט א געוויסע כבוד פון פון מלכי יהודה, און וועגן דעם ער גייט נישט אריין אין די details. so אונז האמער דברי הימים, דברי הימים געבט אונז די קאנטעקסט, so meaning זיין לעבן איז מורא'דיג ענדליך צו זיין טאטע. איז ויעש הישר בעיני השם, to a certain point, און ווי לאנג ער האט האט ער מצליח געווען, און at a certain point האט ער געדינט עבודה זרה, און פון דעמאלטס איז געגאנגען בארג אראפ, איז געגאנגען בארג אראפ. אין סוף איז ער געשטארבן אלס א result פון דעם, און וואס איז געשען דא? אז ער האט פארלוירן זיין מלוכה, זיין טאטע איז געהארגעט געווארן דורך א קשר, יא? יעצט I guess זיין טאטע'ס זכותים האבן גענוג מגין געווען אז זיין, א געוויסע זכות אז זיין זון זאל זיך קענען נוקם זיין אין אים, קען זיין דאס איז א זכות, אז זיין זון האט זיך נוקם געווען אין אים, אין אין דאס, אין די מענטשן וואס האבן אים געהארגעט, ווייל ס'איז דאך דא א זכות פון די ערשטע פאר יאר וואס ער האט געטון. יעצט by the way, אזוי ווי זיין טאטע האט פארלוירן אלע אוצרות בית המקדש, ער האט אויך פארלוירן אלע אוצרות בית המקדש. דא האט ער זיך אליינס געהארגעט. ווער? יא, דאס איז אויך א געוויסע עונש. איינער קומט צו א געוויסע מצב וואס מען האט נישט קיין judgment. לאמיר ענדיגן די פרק, אבער דא זעט מען זייער אינטערעסאנטע זאך. וואס זעט מען דא? וואס שטייט דא? דא שטייט, ויחי אמציה בן יואש מלך יהודה אחרי מות יואש בן יואחז מלך יהודה 15 שנה. נאכדעם וואס יואש האט געלערנט, דאס איז א מאדנע פסוק, ווייל שטייט קיינמאל נישט אזוי, אייביג שטייט אזוי, אין די דריטע יאר פון אים האט ער מולך געווען אין יהודה, נאך די ניינצנטע יאר פון אים האט זיין זון מולך געווען אין ישראל, right? דאס איז די גאנצע ספר די מלכים. וואס שטייט דא? דא שטייט אז פופצן, אז ער האט, וואס איז דא געשען? ווייל דאס איז א cut off point אין אמציה'ס לעבן. אמציה און רשי און אלע ראשונים רעדן דאס אויס שפעטער ביי זיין זון עוזיהו, אמציה איז פארטריבן געווארן ארויס פון ירושלים, מ'זעט דאך ירושלים איז חרוב געווארן, ער איז פארטריבן געווארן קיין לכיש. basically, זיין זון האט אים איבערגענומען בחייו. זיין זון עוזיהו האט אים שוין איבערגענומען בחייו אין ירושלים. יעצט ווי אזוי איז אמציה געשטארבן? as predicted, ער איז דער טאטע זכרונו לברכה, ער איז ממש יעדע זאך אזוי ווי זיין טאטע. ווי איז דער רבי צדוק סימן ס' דברי מלכי יהודה ויקשרו עליו קשר בירושלים, און ס'איז געווען א conspiracy, וירץ לכישה, ער איז געלאפן קיין לכיש, וישלחו אחריו לכישה, וימיתהו שם, די conspiracy איז נאך געלאפן קיין לכיש, און מ'האט אים דארט געהארגעט, וישא אותו על הסוסים ויכהו בירושלים אל בעיר דוד, ויקח אל יהודה האט גענומען עזריה, זיין זון עזריה, מ'גייט אים רופן אויך עוזיהו, און ויהי בן 16 שנה, ער איז געווען זעכצן יאר אלט. וימליכו אותו תחת אביו אמציה, הוא בנה את אילת וישיבה ליהודה, ער האט צוריק געברענגט אילת צו יהודה אחרי שכב המלך עם אבותיו. נאכדעם איז זיין טאטע געשטארבן, meaning, דא איז דא א גרויסע באלאגאן, וואס דא די יארן פאר זיין טאטע געשטארבן, נאך זיין טאטע געשטארבן, בקיצור, דאס איז א סוגיא וואס מ'גייט דארפן אדורך טון אמאל דאס, אבער פיין, עד כאן. ווי איז אילת? אילת. ס'איז די אילת? פארוואס נישט? וואס all the way דארט down דארטן ביי יא. ווי וואס ווי קומט עס אן צו די יהודה? ארץ יהודה גייט all the way south, פון ירושלים south איז ארץ יהודה. ביז ווי? איז גאר נאך אלץ? ביז ווי ביז ווי איז ארץ יהודה? ווי סטאפט עס? ביז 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 גאל ישראל, ס'סטאפט נישט. ביז.